Sum at Namotani Sum at Namotani Sadap Noi Thommy Gatha Sum at Namotani Sok So Sang Lepate Panyang Ka Sadap Noi Pratho Doi Guru Ka Sadap Noi Pratho Doi Yok Chit Tuk Dak Ramay Ban Noi Panya Sum at Namotani នមស្ការព្រះរតនត្រ័យខ្ញុំព្រះអង្គសូមលើកកម្ពស់ព្រះមេត្តាលីក្រុមនមស្ការឧទ្ទិសដល់ចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យទាំងបីដោយសេចក្តីគោរពដោយចិត្តជ្រះថ្លាសោកសោកកាលសូមនមស្ការចំពោះព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់តំណាងអនុក្រមមួយលើសូមនមស្ការទូសេចក្តីរាប់អានចំពោះព្រះភិក្ខុមុនីធម្មបាលោភិយនគរា ព្រះប្រធានកម្មវិធីពុទ្ធសាសនានិងសិលធម៌សង្គមក៏ដូចជាសូមចម្រើនពរដល់ញាតិញោមសាធិសពរៈប្រុសស្រីទាំងអស់ដែលបានមកជួបជុំគ្នានៅក្នុងគេហដ្ឋានប្រពៃធ្វើនៅពិធីបុណ្យនៅថ្ងៃនេះជាថ្ងៃឧបោសថសត្សឹងតែជាអ្នកមានសទ្ធាជ្រះថ្លាបានតម្កល់ខ្លួនចូលសុខជាឧបាសកឧបាសិកា ចូលទៅអង្គុយចិត្តនៃប្រតនត្រ័យចឹងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងឡាយសូមជ្រាបថាកាលដែលយើងបានឈ្មោះថាជាឧបាសកឧបាសិកានឹងមិនមែនចេះតែបានទេណាញាតិញោមគឺព្រះអង្គទ្រង់ប្រទៀនព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងទ្រង់ហៅថាឧបាសកឧបាសិកានឹងប្រែថាអ្នកចូលទៅអង្គុយចិត្តចូលទៅអង្គុយគៀកប្រតនត្រ័យចឹងហើយបានជា លោកអ្នកប្រាជ្ញខ្មែរយើងបែងចែកបែងចែកម៉េចទេញាតិញោមបែងចែកថាអ្នកដែលមិនទាន់មានសិលជាប់លាប់មានសិលម្ដងមកកាលជួនកាលទៅក៏រក្សាបានជួនកាលក៏រក្សាមិនបានក៏ដាច់ទៅវិញចឹងទៅគេហៅថាទាយុទាយិកានោះគាត់មានសិលដែរតែរក្សាមិនបានខ្ជាប់ខ្ជួនទេ ជួនកាលទៅក៏មករក្សានឹងគេទៅមានបុណ្យនៅផ្ទះរបស់ខ្លួនឬក៏បុណ្យនៅផ្ទះភូមិផងរបងជាមួយចឹងទៅឬក៏ថ្ងៃសិលអីក៏ទៅវត្តហ្នឹងទៅសមាទានសិល5អីទទួលសិល5ជាមួយនឹងគេអញ្ចឹងទៅតែត្រឡប់មកដល់ផ្ទះវិញហ្នឹងគាត់ក៏ធ្វើបាណាតិបាធ្វើអីចឹងទៅដាច់ទៅវិញចឹងទៅគេហៅថាទាយុទាយិកាស្ដាប់តនណាញោម ចំណែកឯឧបាសកឧបាសិកាគឺអ្នកនឹងឯងដល់នៅប្រតនត្រ័យជាទីពឹងទីរលឹកស្មើដោយជីវិតគឺរក្សាសិល5ក្តីសិល8ក្តីនឹងអត់លះទេញោមរក្សាជាប់ចិត្តអញ្ចឹងអញ្ចឹងបានលោកហៅថាឧបាសកឧបាសិកាហើយសិល8ទៀតសោតក៏តោងឲ្យយើងចេះសិល5នឹងច្បាស់ដែរតោងតែយើងចាំសិល5នឹងច្បាស់ថា សិល5មានបាណាតិបាតាវេរមណីវាចាការសម្លាប់សត្វវាចាការសម្លាប់អាយុជីវិតអ្នកដតីមិនលួចទ្រព្យសម្បត្តិអ្នកដតីមិនប្រព្រឹត្តខុសនៅក្នុងកាមជាមួយកូនប្រពន្ធអ្នកដតីមិននិយាយពាក្យកុហកមិនផឹកនៅទឹកស្រវឹងជាដើមអានេះយើងប្រកាន់ខ្ជាប់យើងដឹងនៅអង្គនៃសិក្ខាបទអញ្ចឹងចាំច្បាស់អញ្ចឹងទៅ ដល់ពេលយើងមានសទ្ធាជ្រះថ្លាយើងយល់ច្បាស់មែនតើសទ្ធានឹងរដ្ឋចាស់ថ្លាឡើងទៅក៏យើងរក្សាសិល8បន្តទៀតហើយអង្គនៃឧបោសថនេះក្តីអង្គនៃបញ្ញសិលនេះក្តីញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទសុខសង្តែជាគុណជាតិដ៏ប្រសើរញ្ញសត្វលោកឲ្យបានដល់នៅទីបរមសុខសុខនៅក្នុងមនុស្សលោកនិងផងសុខនៅក្នុងទេវលោកផង សពរហូតដល់ទៅព្រះនិព្វានផងអញ្ចឹងហើយបានជាប្រពុតលោកសំដែងថាសុខខាងយាវចរិយាសៃឡាំងសល់នឹងនាំសេចក្តីសុខមកឲ្យរហូតដល់យើងចាស់ចរិយារហូតដល់ពេលយើងស្លាប់ទៅក៏គុណជាតិនៃសល់នឹងឯងនាំឲ្យយើងបានទៅកាន់សុគតិភពដែរអញ្ចឹងថ្មភាពលើកអំពីអានិសង្ឃក៏ដូចជាការរក្សាសល់5នឹងបន្តិច មុននឹងឈានដល់ការរក្សាសិល8ឲ្យញាតិញោមបានជ្រាបថាអានិសង្ឃសិល5ដែលយើងបានរក្សាមួយរំពេចឬក៏មួយផ្ទាត់ដៃញាតិញោមឬត្រឹមតែរយៈពេលខ្លីហ្នឹងយើងអានិសង្ឃប៉ុនហ្នឹងមានអានុភាពខ្លាំងក្រៃលែងញាតិញោមយើងក៏មានសេចក្តីប្រមាទយើងក៏គិតថាអានិសង្ឃប៉ុនអានិសង្ឃសិលដែលយើងបានធ្វើហើយហ្នឹងមិនឲ្យផលច្រើនដល់យើងនោះសោះឡើយ
nắng cầm chuôi chẳng hết nhiệt nhộn nhiệt nhộn sặc xa mưa lời men tên tới con này chiết này sol ni tua bay chỉ nhiệt nhộn ban rẽ xa pi rẽ song ở đây ban rẽ xa đòi cà vía chạm được ban chạm về đây chẳng pram tăng cả bớt sol pram những chi chấp ba bớt manu chi con này chiết chỉ con là thoa bớt nhiệt nhộn ao tầm miên manu cứ miên sol pram đang hơi tua bay chỉ nhiệt nhộn châu quạt ở ram từ tua làm pi rẽ song ở đây ao tầm nhiệt nhộn tăng chất nó nhiệt nhôm mình bắt châu là xa nữa không qua đà ram gọi bàn đây ai tại nhiệt nhôm tăng chất vía cha nữa ban chợ vừa đi tặng bám sờ bám cả miền đòi nhiệt nhôm mày ban là su hạt ấy chậm bạch ấy ao nhiệt nhôm chụp bột bò để sạt chậm nai chẳng phê và li chậm nai thôn thiên tây giờ tiên tây giờ thô lang tăng pi dục và lục mau thưa bọt và masaka ấy từ tua sờ bám sờ bầm bay dòng pi và song này lục nè prai lục bình vua thả tua bay chỉ dương miền sờ bỏ để sập đại ca về cha nơi ban chợ về riêng tặng pram gặp bật men gặp ban đại ca để dương một tập tu làm pi bờ sòng ni nơi cả lại bon ở đây nơi khăn ông bậc than ở sơn la ở đây lơ nơi khăn ông quan ở ram ở đây tam cả lại bon ni ni ở đây cây hạt than ni ở đây cứ ban anh này sòng chia ơn trải lệ chi à sòng khai gia ập vào mai gia rồi mình ban vào man mình ở chi nhà sạc cá coi nhà rob bon nhiệt nhô mình bàn để mình tha tiêu ở đa ân prung na một rob an để song sal an để song bon để nhôm từ tua làm pi và song nâng bàn rob ở ở để nâng lô sầm đài chẳng hạn ấy ban chỉ bàn cháo pi pru thạch ta để nhôm chơi mơ nhiệt nhôm bàn thay bằng cung và rót tận nặng trái chỉ po nhà bị việt thần nối chấm rán bon mới này ban thay bằng cung quân và bốt quân và thọ quân và song nên muôn và song mọc ban và kênh và trái từng lại buôn và kênh tây giờ tiên tây giờ thọ chấm rán lắng nâng bon và song rồi hồn anh nâng cả lại nâng ở đại lộ quỳnh vua thang ban bon trao dương dương đẹp xa đòi ca vía chạm được ban chợ về địa tầng pram nâng nó bây dương đẹp xa còn là dương vía chạm được ban chợ về địa tầng pram nâng tiền bạch một quạt sòng só có ban bon đây tái ban bon tài chiền ban bon tài chiêng để dương mà thôi chung khnien chăng ban phải giao trao nó nhiều mớ xa mà kỳ khnien chun bon của so đo khnien đăng ở pi sọc tục khnien từ quanh từ mọc này chỉ phải giao này ca xa mà kỳ khnien đăng sọc tục khnien từ quanh từ mọc từ tiền nâng dễ dòng pi phải giao đại ca đại dương mọc đại xa sau chung khnia mọc từ tua làm pi và song nâng ao nhiệt nhô bàn triệt hai ta đại dương đại xa tây đây tràn cái đây đại dạ pel clay cái đây nâng nhiệt nhô một bò đại sạt sạt xa mưa lại bàn si chìm rơi tứ nơi khăn ông cầm pi mang cả lạt hạ ti và ni mong cô là sâu nâng miên rương chỉ tràn là tham phết cả thọp lực lang mà phải đài tại trong bạch chẹo nhiệt nhô triệt thả sông bay đại bờ cua pel bờ cua ở miền sao xó nhiệt nhô mà hai trâu tặng pram rồi nè anh á thọp tại đào và bật nơi ông pơ trâu là cam nuôi chọc lon tinh sọc phum sập vào ngày muối nè sọc nè phum nâng anh kia vào mồ con kia máu ban kia trâu anh cua tại đào cua tại lao máu chạm chập bụi trâu nè nè sọc nè phum kia chung kia trâu anh tới dục muối bụi trâu nâng từ lon nè sọc nè phum kia cả cua tại đào tới vào ao kia chu cho can đồng bon của nuông của thau tới đánh tam bụi trâu tặng pram rồi nè và thiên trâu nâng đắc no mà ruột ra hô tự đo prê trừ châu tự đo prê tứ nơi khăn ông cập bí lô bình vua tham miên và thê rạc mời ông nơi khăn ông prê nâng lô chì nẹ phơ thực đóng sạc mà nạc thoa nơi khăn ông prê nâng hãy mình bên chì prê hà hòn nê mình bên chì prê hà hòn nê chì bị khổ xong thò mạ đá nhúng đôi chì xa mặt đầy xong đôi bị khổ xong sọc thang ngay nâng đại lô bàn sân nặng nơi ban buộc cho nó cao nông của Phật ở sát sân hai ban tới sao mà nặng kho nông prey ấy chân tử đó là phê tới chuộc lô tấn mà là nặng phây nông mặc đo hói có tình thoai bằng cúng ai lô chui ta bà con mà cha hơi sẽ cái đây sạp nông mặc đo tu được mặc đo cuộc nhông cả nà hơi xong bà con mà cha chui xong cua chui sọt xong đó chỉ vật nhông cả nà phổ chân lô chỉ nặng buộc nặng khơi thả lô ai chui bán cho người lô chui cua chui khọt chui khen ngay chân tới cầm ai kê xong lạp hay lục thả tham mình ai chui ai bàn tê nơi tì này tai miên tệ sờ tê chỉ tì bằng rồi bỏ nẹt tầng lái bàn tai bây là nẹt tầng tua sờ á nẹt tầng lái từ tăng chất thả tua bây chỉ từ cái việc đom trong thẹ rồi hốt đó sập luôn nẹt tầng lái mình từ top to mình từ khăn cọt chỉ mũi nâng kê vinh tệ và nẹt tầng lái khăn cọt top to chỉ mũi nâng kê vinh nẹt tầng lái miên ba vậy chẳng nẹ tầng lái đẹp xa ở chỗ xa lưng ạ chỉ tì bằng rồi bỏ nẹ tầng lái bán phê nẹ tầng lái ở hà dụ chì vật tử sẽ đáp tam lô nhũng tự tu xa phạm tôn tự tu cho phliêm á nhịt nhũng bụ nẹ xa rộng nẹ phù móc vì đom chồng thẹt xa lạp phliêm tớ xa lạp tớ tự cao than xua than cha ta và tăng cho anh tìm phí
tiếng 500 nẹ nâng tử đôi ổng nách này sao để dân rạc xa mùi rụng bệnh chẳng bàn lục bởi vô thằng xông bây ta rạc xa mùi rụng bệnh tuân ở chiên này sao lưng nhăn dân ở bàn tử cán sọc tử tệ phục xua bàn anh nâng ăn này